Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, my name Marcelino Sersan Making. I'm from class B, and now I will answer my middle test, sociologistic. Okay, for number one, uh, how can you decide whether your speech partner speaker your language or different language? My answer: Indonesia can make it easier for you to communicate it with various people who have different custom and culture. Uh, the most effective way is to say hello, or you can also joke. Then you are allowed to ask the original of the other person you are talking to. Jadi itu misalnya untuk orang Indonesia sendiri kita nggak tahu asalnya, misalnya the original kita nggak tahu aslinya, kita sapa menggunakan bahasa Indonesia. Lain ceritanya jika orang Indonesia mengajak berbicara dengan orang asing, kita bisa menggunakan say hello untuk bisa tahu, baru bisa menanyakan apa namanya negara, atau bisa mengajak berbicara dengan bahasa Inggris. Jadi ada dua cara. Pertama menggunakan bahasa Indonesia, dan kedua menggunakan bahasa Inggris untuk orang asing. Jadi yang untuk kita tidak mengetahui bahasa orang asing itu menggunakan bahasa kita atau menggunakan bahasa lain. Oke, terima kasih. Yang berikut nomor 2. What is your mother tongue language? Is there any variation of it you can find in the society? How can that be? Give a 3 example of the variation in each language level. Okay, for my answer for number 2, language variation is term of speaker consists of idiolect, dialect, and chronolect and sociolect. Idiolect is a variation of language that is individual according to the concept of idealite. Everyone has their own language, a variation or idiolect. Okay, thank you. Next for number 3, for number 3, is there any dialogue situation in the language you speak? Can you give the example of its use? What do you think why that situation can occur? Okay, my answer for number 3. My answer on number 3, bentuk tinggi ada dua ini. Yang pertama bentuk tinggi sama bentuk rendah. Yang pertama bentuk tinggi percakapan, contohnya di sini ada example, tempatnya dalam kelas bahasa Indonesia dan menggunakan bahasa Manggarai misalnya. Nah, situasi formal dosen di sini kegiatannya dosen mengumpul tugas kemarin. Yang pertama, mahasiswa, bapak, iya tidak suruh. Jawab dosen, kalau begitu kita lanjut. Mahasiswa membalas, lo bapak, iya bapak. Di sini kan menggunakan dua bahasa. Yang pertama bahasa Indonesia dan bahasa Manggarai. Beside on the other observation in the conversation, the speaker use language Indonesia. The use
of the Indonesian language as a high language variety, dalam kurung T, informal situation, inserted Indonesia. Dialog di losia it your and oi iya the word it you. Misalnya contohnya begitu. As politeness in speaking on often used to communicate it with people other on or tailor position. Yang berikut bentuk kedua itu bentuknya bentuk rendah percakapan. Satu itu tempatnya luar kelas bahasa, jadi situasi non formal. Di sini percakapannya yang pertama A sama B, orang A sama orang B. Aku dicontohkan sebagai orang A dan orang B. Yang pertama orang A, dia bertanya, jam berapa kesini besok? Kamu jam berapa kesini besok? Orang B jawabnya pagi. Orang A bertanya, oke tunggu di sekitar saja. Ila tunggu. Misalnya begitu, menggunakan bahasa bentuk rendah. Jadi they data in the first conversation is a form of dialogues. This is carried out where the speaker use more than one language variation. The use of language in Manggarai language, use of a language in Indonesia, and use of language in a foreign language dalam kurung bahasa Inggris. Oke, jadi itu untuk nomor 3. Yang berikut nomor 4. Soal nomor 4, why is it so important to know that local normal where you stay? Is it wrong to keep your own culture when you are not in your own society? My answer for number 4. Respect for the culture of other regions. The attitude that we can adopt to respect the culture of other regions is as follow. Don't be proud of your own culture, not bad-mouthing that culture of other regions. And if you were are in our native mon are we must always respect and always maintain the welfare of the area we visit. Oke. Yang berikut for soal nomor 5. Untuk soal nomor 5, the Chinese ethnic in Indonesia have their own style of bahasa Indonesia and beside down to their children is the include to pick. How can you example this phenomena? Jadi soalnya tentang orang Tionghoa yang menggunakan bahasa Indonesia tapi dengan logat
logat yang masih menggunakan bahasa Tionghoa? My answer, sure. It's speaking language. It's speaking language because of the habit of Chinese people who use their mother Tionghoa at home, and when interesting with other people, the style of language they use will also be very different from other people. Oke, jadi singkat saja, my answer for middle test sosiologistik. And assalamualaikum, thank you, and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.